بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, жакъа цо дагьабго бицине бокьун буго нилъер Аллагьас нигӀматлъун кьураб заманаялъул къимат гьабиялъул хӀакъалъулъ. Цинги гьаб заман гьалъул къимат гьабуларев чи нилъеда вихьулаха, я дуниялалъул, я ахираталъул цониги борхалъиялде чи вахунаревлъи. ТӀадегӀан Аллагьасги чанго аяталда, чанго бакӀалъ буго щибаб, цинги гӀам гьабун абичӀогон, щибаб цо-цо заманаялдалъун гьедун вуго ТӀадегӀан Аллагь. Цинги бакъанил гӀуж букӀа, рогьалил заман букӀа, къаси, къад. ГӀалимзабаз хъвалеб буго, гъов ТӀадегӀан Аллагь гьеди гъолъ тӀоритӀел гьабулила, гьагъаб заман цӀакъ кӀвар бугеб жо букӀин. Цинги цоги нилъеда пикру гьабун балараб мехалъ заман батулаха, кигӀан гӀарац кьуниги, щиб гьабунаниги, аралдаса нахъе буссун бачӀунареб жо. Гьелъул хӀакъалъулъ ХӀасанул Басрияс буго абула, гьаб дуниялалъул нилъер къоял ругила, нилъер гӀумру бугила лъабго къоха. Араб сонисеб къо, цинги жакъа къо, метер къоги. Сон араб къо нилъеда лъала, кигӀан захӀмалъиялда аниги, кигӀан бигьалъиялда аниги, гъоб ана уже. Гъоб нилъеда нахъ буссинабизе кӀоларо. Гьанже метерисеб къоги нилъеда жеги лъаларо бачӀине бачӀинареб. Дуе хутӀараб жо бугила цохӀо жакъа къо, радалалдаса къасилъизегӀан, гьеле гьеб заман бугила духъ бугеб заман, дуца кӀвараб хӀалалда гьелдасан пайда босейила. Цинги цогиги нилъеда гъоб заман ккола, кигӀан кӀудиясдаги лъугьинго гьечӀеб халатаб гӀужила. Гьелъул хӀакъалъулъ дов НухӀ аварагасда, гӀалайгьиссалам, цӀехараб мехалъ, 1000 сон барав НухӀ авараг. Представить гьабе гьанже, 1000 сон, гьеб жо буго нилъеда представить гьабизе кӀолареб заман. Гъосе цӀехола кинила дур гьеб заман араб. Гъос абула, жив дила цо нуцӀихъан жаниве лъун, цоги нуцӀихъан къватӀиве лъараб гӀадаб ощущение букӀана жиндирха. ГьедигӀанги хех унила заман. Цинги доб иблисалъ, шайтӀаналъ нилъеда ккезабулаха доб жеги заман бугин. Цинги гьелъул нилъер гӀалимзабаца кутакалда къиматги гьабулаан. Гьеб къимат гьабиялъ 1400 соналда жаниб гьез нилъее гӀемерал тӀахьалги танаха, гьаб кинабниги исламалъул нилъехъе щвараб жо гьездасан щвана, щай, гьез щибаб лахӀзаталдасан пайда босулеб букӀиналъ. Абу Юсуфил цо мисал бачина, диналъул вацал, гьев вуго имам Абу ХӀанифал бищун кӀудиял мутагӀилзабазул цо мутагӀилха, гъосул гӀелму дальше нилъехъе щвезабураб. Гьанже гъов вукӀунго сахаб гӀумру гӀелмуялъеги кьун, хвалил унтуда унтун. Гъосухъе вачӀунго гъосул мутагӀалим, гъосухъ цӀалдела вукӀарав гъосул тӀалиб. Гьанже гъов вачӀиндал эсалда ватулароха. Гьанже вачӀиндал эсалдеги вачӀун, сразу гъов Абу Юсуфица гьасде цӀехола, я Ибрагьимила, пуланаб вопросалъул хӀакъалъулъ дуда щибила ракӀалде кколеб? Гьанже гъоб состояниялда, гъоб захӀмалъиялда вугев чи цо фикъияб масъала гъобгун разбирать гьабула. Гъос абула, я имамила, мун вугеб состояние щибила, вопрос обсуждать гьабулелъул гьечӀелъулила мунилаха. Гьанже гъос абула, щибила лъалеб, гьаб нилъеца решать гьабураб вопросалдила цо бусурманчи, муъминчиясе кумек гьабизе бегьулила. Гьаб вопросалъухъ битӀараб нухде тӀовитӀизе бегьулила. Цинги гьагъаб каламалда хадув хвезеги хванила гъов. Леха, диналъул вацал, гьеле гьедилан заман тӀобитӀулел гӀалимзаби руго нилъер гӀалимзаби. Цинги цогиги мисал нилъеда киназда лъала имам Нававиха. 40 сон гурони гӀумруялъуб бачӀого гьагъав чиясул нус-нус тӀахьалги хъвана гъос. Цинги щибаб гьесул тӀехьалъул чанго шархӀал гӀалимзабаца хадурги гьаруна. Мингьажу тӀалибин лагьав гьесул фикъиялъул тӀехь буго нилъер шафигӀияб мазгьабалъул аслулъун гӀадин рикӀкӀунеб. Цинги нус-нус тӀад шархӀ гьабуравха. ГьитӀдагӀанги гъварид хъвараб тӀехь. Гьанчи досулги руго гьединал дожал. ЧӀужу ячинчӀила гъос, гъолъул заманги гӀелмуялъе биччанха. Цинги кваналеб мехалъги квенги доса ракӀалде щолароанила, цо уже цӀакъго вакъун, цӀакъго цо гьабилесе тӀагӀараб мехалъ кванани гуронаниха. Цо нухалъ досул эбел квенги босун ячӀун гъосухъе кваназе вачӀайилаха. Гъос абула, заман гьечӀила жиндир. Гьеб мехалъ гъос гъова цӀалдела хъвадарилалги гъов кваназавула кӀалдиб квенги лъун. Гъобцин заметить гьабуларо гъосда, радал вахъараб мехалъ дос цӀехола, квеналъул щибила ккара. Гъорцинги гъосда абула, жинца мун кваназавунила къаси мехалъила, гъобцин заметить гьабичӀун гъосда. Цинги гьел гурелги, нилъер тарихалда жаниб, диналъул вацал, нус-нус аза-азар гӀалимзаби руго гьедилан заман цӀунарал. Гьанже нилъеца гьал мисал рачуна, дозда гӀадин нилъеда кӀвезеги кӀоларо гьаб заманалъул къимат гьабун, гьабизеги гьабуларо нилъеца гъол. Нилъеца гъол рачуна нилъего цо чӀаголъи бачӀине. Щия нухалъ гъозул бицунеб мехалъ нилъер цо батӀаяб цо энергия, цо чӀаголъи бачӀун, цо щиб букӀаниги гьабизе гъира бала нилъер. Гьанчи нилъеца рицина цо гӀадатияв бусурманчиясе гьеб заманалъул къимат гьабун, гьелдасан пайда босе цо дагьабго цо насихӀаталха. ТӀоцебесеб буго, диналъул вацал, чиясул букӀине ккола режим. Режим бихханахъа, нилъ щиясул кколеб жо буго гьеб. БатӀалъи гьечӀо, бокьарав чиясда цо определённый заман букӀун гъосул макьуялъул биххула режим, хӀалтӀиялъул биххула. Гъуб режим биххараб мехалъ, щибниги жо лъугьунаро нилъер. КӀвараб куцалда дагь-дагь ккун, кигӀан режим гьечӀо чиясги, бищун тӀоцебе режим ккола цояде бачине. Вахъунеб заман, кьижулеб заман, цинги хӀалтӀуде унев вачӀунеб, гъода гьоркьоб цо гьитӀинаб цо гӀелмуялъул тӀехь цӀалеб букӀа, вагӀза-насихӀаталде гӀенеккизе машгидалде вачӀин вукӀа, какде хьвади букӀа. Цо стопроцентно хъван цо жо гьабичӀониги, цо примернояги гъосул режим букӀине ккола. Режим гьечӀев чи гъов вукӀуна, къватӀивги вахъун, гъоркье рекӀине рушанахъа, гъоркьехун уна гъов, тӀадехун рекӀине рушан, тӀадехун уна, гьагъадилан къоя уна гъосул. Цинги цогиги, диналъул вацал, бищунго кумек гьабулеб жо буго инсанасда жиндаго цо жо кӀвечӀеб мехалъ, бокьараб цо тӀабигӀат жиндилъго бижинабизе бокьараб мехалъ, имам Гъазалияс хъвалеб буго, бищун чиясе кумек гьабулеб жо бугила, гьагъаб тӀабигӀат гъорлъ бугев, гьагъаб гӀамал гьабулев чигун цадахъ хьвади. Мисалалъе, какде хьвадизе дида кӀоларев вугонани, дица гьудул-гьамаллъун кквелила гъов какде хьвадулев чи. Гъосдасан дагь-дагь ккун, гӀамал бахун, цо ун, кӀиго ун ругьунлъилила гъов. Гьединго цо тӀабигӀат квешаб тезе кӀоларев чи вугонахъа, гъоб пуланаб мунагь гьабуларев чигун хьваданахъа, гъосда гъоб квеш бихьила, дагь-дагь ккун гъос гъоб тела. Цинги гьедин цадахъ ине чи щвечӀонахъа, хадусеб очередал гъос хъвалев вуго, гъодинал лъикӀал гӀалимзабазул, цинги лъикӀал гӀадамазул хӀакъалъулъ хъварал жал цӀалилила гъос. Гьагъаб жоялъ асар гьабун, цинги гъоб нафс кин бугонаниги дагьаб нечезабунахъа, гьеб мехалъ чучулила гъоб дагьаб. Мунагь тезе букӀа, лъикӀаб гӀамал гьабизе букӀа, цо чияс цо гӀалимзабазул цӀалулеб бугонахъа, гъосде гъозул тӀабигӀатги бахунила, баракатги рещтӀунила, цо жо бикӀула-бикӀула букӀиналъ, цинги гьасие къварараб жо гьабизеги бигьалъилила. Гьаб кинабго балагь букӀуна, диналъул вацал, инсанасул гьитӀинаб мехалъ эбел-инсуца кколеб режималда лъимер лъечӀеб мехалъ. Бокьараб мехалъ вахъун, бокьараб мехалъ кьижун, цинги бокьаралъув хьвадизе тун виччан тараб лъимер. Гъоб уже цӀикӀкӀун цо чиясул привычкаби уже рукӀуна гьитӀингоха, лъун рукӀуна гъосулъ уже хисизарзе кӀолареб хӀалалдацин лъуна гъоха цӀикӀкӀунисезул гӀадамазул. Цо цӀакъго тӀад хӀалтӀулев чиясда гурони гъоб гьитӀиналдаса кӀудияв гӀезегӀан гъорлъ бугеб гъоб жо инабизе кӀоларо. Бищун бигьаяб жо буго, гьал нилъерго васал-ясалъ машгидаде рачун, цинги цо гьитӀинаб бажарулеб хӀалтӀи тӀадкъан, заманалда вахъинавун, заманалда вегизавун, лъималда тӀад чӀанахъа, кӀудияв араб мехалъ гъозулъ жеделъго батулаго. Цинги цогиги, диналъул вацал, нилъер заман кӀвараб хӀалда пайда босиялъе цоги гьабизе бегьулеб жо буго ният хӀалтӀизаби. Мисалалъе, цоялъе пуланаб сапаралде инев вугев чи, хӀажатги тӀубан нахъе вачӀине кӀола гъосдаха. Щибниги ниятги гьечӀогун, цохӀо жиндиего хӀажатги тӀубан нахъе вачӀине. Гъосухъ гьаб хӀажат тӀубазе араб лъикӀ гӀамал букӀун батани, цо кири щвай гуро, тӀокӀаб гъосие щолеб жо букӀунаро. Гьанчи гъос къватӀив вахъуневхалъ ният гьабунахъа, нухда вачарав, ватарав рекӀинавизе, цинги машина хварав ватани, чӀезеги гьабун кӀвараб кумек гъосие гьабизе. Гьебго гъол нухда ругел правилаби цӀунизе. Гъодиланги гьабун чан ният гъос гьабунаниги, гъосда гъов нухав щивниги ватичӀонаниги, гъосул нияталда рекъон Аллагьас гъосие кири хъвала. Гьединанги гьаб нилъеда кӀола цо пишаялда жаниб, ниятал нилъеда гьаризе кӀванагӀан гӀемер кири гьабизе. Гьебги кӀвар кьезе рекъараб жо буго. Цинги ахирги, диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасде гьарилаха нилъеца. Я БетӀергьан Аллагь, дилъ гьади-гьадинаб пиша буго, дида кӀолайчӀо дуца тӀадкъараб жо тӀубазе, дуца дие кумек гьабе. Цинги щияб къойил гьарила, какда хадуб гьарила, иншаллагь, гьелъул баракаталъ Аллагьас хисизаричӀого нилъ теларо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, цинги гьаб заманалдасан пайда босеги, тӀоцебе диеги, хадуб нужееги. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.